E pei ona maua i le faafofoga mai a le tatou atunuu i le taeao ua mavae sa tuuina atu ai le faasalalauga nei o le Taitaifono o le Komiti o Faalavelave Faafuasei, ia, e logopuialii le atunuu, ia, i vaega faigata ua feagai nei ma tatou, ia, ona o le mamafa o le pau o timuga, ia, aemaise foi o le louloua o le tau i galu ma uma o le sami. Ia, ua afaina ai ia le atu Samoa, mafua mai ona o tua ia po o tua afā ia, o afā tetele, lea na taavili nei i le vaiaso lenei, o le afā o Sasu, lea sa amata i le 400 note mai le faatafafa, ia, i le atu Samoa ma agai atu ai i le Lolotoga ma afaina ai Toga. Ia, ma le afā foi fao matautia, ia, o Iasa, lea na afaina ai ia nai tatou uso po o tuafafine i Fiti, i le aoauli nei, ma o faasolosolo atu ai i Saute i Sisifo, Saute i Sasae, ia, faasolosolo atu ai i vaea lona malosi. O tua afā la ia, lea ua mafua ai ona ufitia le atu Samoa i ao uliuli, ia, ma mafua ai ona tetele timuga e i ai le taeao lenei. Ia, o le tulaga la lea ua taoto ai nei, o lea ua amata ona tautoa laitiiti mai foi i lenei taimi, ia, ona o lea ua maui atu le tai. O le taeao e pei ona silasila foi le atunuu i nisi o ata ma faasalalauga na maua, e le matautia o le mea sa oo i ai ia faiga a le vai ona ua suasua uma lava punavai, ia, punavai e masani ai le atunuu, ia, ma agai atu agai i le sami ma lilofia uma ai le tele o vaega o le taulaga. Ia, ma e oo mai la i le taimi lenei, ia, o lo o i ai pea vaega o le taulaga e le o mafai ona sao ai taavale, ia, ma e le fautuaina foi ona kolosi e le afua e mamalu o le atunuu, ia, mo le saogalemu lautele. Ia, o le tapenaga la a tatou Komiti lea ua i ai nei i le taimi lenei, ia, o lea ua tapena tatou fale foi ia e mapu i ai le atunuu po o evacuation sites. Ia, ma vaega uma ia i totonu o le tapenaga ma fuafuaga alualumamao a le Komiti o Faalavelave Faafuasei i taimi faigata faapenei ma taimi e tupu ai ia tulaga faalavelave faalenatura. Lea la ua tapena ai ia tatou fale nei o le Gym 2, ia, po o le tasi o fale tele i nei i le lotoa i Tuanaimato. Ia, masalo toatele o le atunuu ua latou silafia le lotoa i Tuanaimato. Ia, o i ina lea ua tapenaina, ia, e fai ma se tasi o fale, ia, e mapu mai ai le atunuu, i latou ua aveese mai o latou aiga, po ua evacuate mai o latou aiga, ua le saogalemu o latou maota ma laoa e toe nonofo ai. Ia, ua tapena i ina, ia, mo i latou uma i le vaega lenei i le itu i nei i lalo atu i Sinamoga ma i ina i Alamagoto, ia, faasolo ae foi i Pesega, ia, o i Vaimoso, ia, ma faasolo atu i Lepea, ia, aemaise foi o nuu i uta mai, i vai, i to nuu i uta mai, ia, o lea ua tapena ai le tatou Gym 2, e faasee mai i ai le mamalu o le atunuu, ia, i latou ua afaina o latou maota ma laoa ma ua le talafeagai ma le saogalemu mo le faaauau ai pea o nonofo. O lea foi ua tapena ia le tatou NUS gym, ia, le NUS, o i ina la lea ua tapena mo aiga uma, ia, o lo o i le Lelata, faasolo atu i Leone, ia, faasolo ae i tai i Matautu Tai, ia, ae faapena foi i vaega o Vaipuna, ia, o Faatoia, ia, o Mapia foi, ia, i tatou aiga o lo o ee papaaao i le afioaga o Apia, ia, o i ina i le NUS po o le tatou Iunivesite Aoao o Samoa, o i ina lea ua tapenaina mo le tatou vaega lena. Faapea foi la i le faleaoga o le Ekalesia Sifitu i Lalovaea, ia, o i ina o le. le tasi lena tatou centre ia ua tapenaina ia mo nai o tatou aiga i ina i Taufusi, o Fugalei, ia faasolo atu i Savalalo, ia o ina uma i le taloto lena o Vaiaai, ia o ina i le faleaoga o le Aso Fitu i Lalovaea, ia lea ua tapenaina ia e mapu ai i ai le mamalu o le atunuu ia e agai atu i ai fesoasoani ia a le tatou Komiti. O se taimi ona saunoa atu lea o le asiasi i tulaga o tatou mea faitino ma mea faigaluega o lo o faaaogaina, aemaise foi o le kiliaina o tatou auala, ia o tulaga i suavai ma vaega uma e faatupeina ia i se taimi. E faailoa atu i le atunuu, e le gata foi la i le galuega o lo o ua silasila i le atunuu, o lo o ua galulue uma ai itutino o le NEOC, po o le Ofisa Komiti o Faalavelave Faafuasei, o lena ua silasila i le atunuu, o lena ua agai atu aemaise le talafatai o Apia. O le talosaga i le atunuu aemaise ai aiga o lo o ua uma ona avatu i ai le tuualalo a le Komiti ina ia alolofa tuua o outou aiga, o lea tatou te tua i le po i le faafofoga mai a le atunuu. O le ta o 10 agai 11 nanei, o le a toe tei mai ai le tai. Ia ma o i ina foi e ono a toe tei mai le tai a ua feagai ma ni timuga tetele. O lea ua aumai nei le lipoti e le vaai tau, o le o foliga ia o le tau tatou te feagai e alu ai ma le po atoa nanei ma agai atu i le aso a taeao. Ona o lea e faamalumalu mai ia le tulaga i fetaiaiga o ao ma matagi. Lea la e lei ona mafua ona timuga le atunuu. O le matou tuualalo i aiga, o lo o uma ona avatu i ai le tuualalo o le Komiti ina ia tuua maota ma laoa. Ia matou toe tatalo atu ina ia tuua outou maota ma outou laoa, a o lea e tatou te i le ao, le ao. E faigata tele ona taumafai atu se fesoasoani ia i le taimi e pogisa ai, ia ma faigata ai le galuega e taumafai atu e alii ma tamaitai ofisa o lo o gapatia i le faatinoina o galuega laveai. Ia, o lo o i ai foi le malosiaga o leoleo ia i lalo o Tulafono o Faalavelave Tutupu Faafuasei, a faafaigata ia ona faaaogaina laia lea. Ae e leai lava se isi mea o lo o taumafai atu ai le tatou Komiti, o le agaga atoa ina ia saogalemu, ina ia saogalemu le atunuu, ia aemaise ai le taimi faigata ua tuneva le afiafi ma tuneva le po, ia e faigata tele ona toe taumafai atu, ia pe afai e toe moomia mai le fesoasoani, ia ma ono faaletonu ai foi nisi. Ia ae manu o lea tatou te fai a tatou tapenaga i le ao, o le tatalo lena. A oo foi lava i le aso a taeao ua toe kilia ma le a le tulaga o i ai, ia ona tatou toe felogonai foi lea, a o le tatalo lena a le Komiti e tuuina atu manu o lo o ao. I le vaavaai atu i tulaga i tua, i tatou nuu i tua, o lea ua oo mai le lipoti o lo o le mafai ona kolosi se auala, se taavale i Aleisa, i autafa atu o le falesa o le Ekalesia o le Au Paia o Aso Gata i Aleisa. Ia, o lona uiga ua le toe sao lava se taavale. Ia, afai o agai mai le atunuu e te agai mai i tua atu o Aleisa e te fia sau i totonu o le taulaga e pei ona taumafai atu, e le fautuaina ma soona feoai le atunuu i le taimi lenei. Ia, se i maui atu le vai, ia ma toe tau feoloolo lanu lelei. Ia, e faapena foi le atu Falealili, ia, o lea e agai mai tatou lipoti, ia, ma le atu Fagaloa, o le atu Aleipata, ia, e faapea foi Savaii. O le matou tatalo i sui o nuu ma sui tamaitai o nuu, tatalo atu foi i le nofo a faafeagaiga, ia, e alofagia ia o nai aiga o lo o i le talafatai, talafatai ma latalata i le sami, ia, aemaise foi ni aiga e tau i ai ni taulelea malolosi, ia, a o lo o i ai ia le malosi o le nuu, ia, e tatalo atu ina ia fesoasoani mai i le tatou galuega ina ia mafai ai ona faatino ia galuega e tatau ona faatino, ia, a o lo o tatou i ai i si malamalama o lea tatou te tua i le pogisa. Ia, o le a tatou felogonai pea, ae o le mea mulimuli e le i lafo atu ia le asiusio i tulaga i tatou resources. Afai o lea ua tapena oe, la e tapena e tuua le aiga, ia, o mea ia e taua e tatau ona e tapenaina. E tatau ona tapena ia aemaise i latou o i ai a latou fualaau, ia e moomia ona taumafa i aso uma pe inu i aso uma, ia vaai lelei le tana pepa, ia aua e se tama teine po o se tama tama, ia e faatoaga tapena lelei ia fualaau, ia ma vai foi e tamaiti, ia o susu tulaga faapena, ia aemaise e matua tausi ina ia malu lelei fualaau, vaai lou passport, vaai ia mea pepa taua, teu lelei pepa taua na, ia a mafai ona e alu ma oe i se mea laitiiti, ia ona ave lea. E faapea foi ma nai ou laei, lavalava, lavalava manu, ia e fesoasoani ia te oe, ia i taimi taua o le taimi o le a faanofo ai i nofoaga nei ua tapenaina e le tatou Malo. O le a taumafai atu foi i tulaga i tausiga, ia ma vai, ia o le a tapenaina e le tatou Komiti ia tulaga faapena, ia e tausi ai, ia mo tatou i ai i totonu o vaitau faigata nei. Lafo atu ia le Siosio, saunoa i tulaga taua o tapenaga i resources. Ia, faafetai tele i lau Afioga i le Taitaifono. Lena ua saunoa le Afioga ia Mafili i tulaga pagatia o lo o feagai nei ma le tatou atunuu, ia aemaise le malosi tele ia o timuga lea ua aafia ai ia se vaega tele o le tatou atunuu. E oo mai le taimi nei, ia lea ua amata ona taunuu mai lipoti a tatou teams, lea ua agai atu i nuu i tua, ia faapea foi ma le taulaga i Apia, ia lea la ua amata ona taunuu mai, ia o foliga o aafiaga, ia masalo ae le i faatinoina se tatou suesuega, ia o le matou ia tapenaga e ono faitau miliona tala se vaega tupe o le a faaaluina ai o le tatou Malo. E le gata ina toe faaleleia ai ia tatou aseta ia, tatou auala, ia faapea foi ia alasima, ia faapea foi le tele o vaega o faaleagaina o auaunaga a le tatou Malo. Ia masalo se laolao o le a faatino ia se tatou suesuega po o se assessment, ia ona faamautu mai ai lea o se tulaga o le a i ai. Ia ae mo le taimi nei e pei ona faailoa atu e le Afioga i le Taitaifono, ia lea ua maea ona toe faatuina, activate a tatou evacuation sites. Ia lea la ua amata ona gasolo i ai ia le mamalu o le atunuu, ia o lo o fia maua se nofoaga e mapu ai i le taimi nei, se nofoaga saogalemu, ia ma e tolu la tatou nofoaga lea ua uma ona faamautuina i le taimi nei. Lea foi la ua faaagaaga e le tatou Malo ia vaega tupe ia e faatino ai tulaga masani e le gata i mea taumafa, ia faapea foi nisi o vaega moomia, ia po o essential needs, ia mo mamalu o le atunuu ua mafai ona taunuu mai ia tatou nofoaga nei. Ia, lea foi sa asia e le tatou Komiti nei ia le tele o vaega o le taulaga i Apia, ia masalo o se vaega tele ua faaleagaina ia ona o le maualuga o le suavai i le tulaga i lologa, ma o lea ua saga faamautuina ai ia le feau o lo o molimolina atu, ia e tatau ona toe sailiili ia le tatou atunuu ia tulaga ina ia fausiaina tatou e le gata i aseta tetele a le Malo, ia faapea foi maota ma laoa ina ia mafai ona tali atu i aafiaga o suiga o le tau. O lea ua tapena foi le tatou Malo i le taimi nei ia mo se vaega tupe ia e toe faaleleia atoa ai tatou aseta ia e pei ona masani ai i tausaga taitasi. Ia e i ai ia vaega tupe faaagaaga a le tatou Malo, ia lea e taua unforeseen expenditures, ia e fuafuaina mo aso faapenei. O le mea e faafetaia ai, ia o lo o maua pea ia le lagolago fesoasoani a tatou paaga ia i nisi o aafiaga o le tatou atunuu e pei ona i ai le Koviti-19. O lona uiga, ia lea la o lo o i ai se seleni e mafai ona tua i ai le tatou Malo i le taimi nei, ia pe a tau maua se laolao e mafai ona faatino ai nei galuega. Ia e faailoa atu foi, ia o lo o faatauina pea foi ia le saogalemu. Ae pei la ona i ai le taeao nei, ia lea sa faamalolo uma ia le toatele o le aufaigaluega a le Malo, ia ona faatauaina lea o le saogalemu. Ia ae mo le aufaigaluega pito i luma, ia po o tatou frontliners, ia o lo o galulue pea i le taimi nei, ia e faatino le tulaga lea, e le gata i galuega laveai, ia a o lo o fesoasoani foi i le tatou coordination, ia e logologopuialii ai le atunuu i nisi o nofoaga, ia ua le saogalemu ona toe uia i le taimi nei. Ia, o le tulaga tau tupe lava ia, ae pei ona i ai ia le amataga o lenei vaiaso, ia lea sa faalauiloaina ai ma folasia i le Palemene o le tatou atunuu, ia le tatou supplementary budget e $42.2 miliona tala. Ia, ma o le tatou vaegatupe lena, ia, o lo o ave ai foi ma tatou vaegatupe e fesoasoani ai i le toe faaleleia o nisi o a tatou aseta taua, e pei la ona i ai ia le tatou poloketi lea i Vaisigano, lea e taua le GCF Vaisigano River Wall Project. Ia, masalo lena ua silasila le atunuu i tulaga e oo i ai pe a i ai suiga o le tau. Ia, lea foi la ua tuuina i ai i totonu o le tatou Malo se vaegatupe e ala atu i le tatou supplementary budget, ia, ona o le tulaga lava lea e faatauaina, ia, o le saogalemu o le tatou atunuu. Ia, o se lipoti puupuu lena lau Afioga, ae lavapapale pea le atunuu, ia, o lo o galulue uma auaunaga a le tatou Malo i le taimi nei, ia, e tapena uma auaunaga moomia, ma o lo o i ai ia tatou vaegatupe lea foi ua faaagaaga i le taimi nei, ia, o le a lava le fesoasoani o le a moomia faatino, lea ua sauniuni ia le tatou Malo, ia, e tauala atu i le tatou Tala o le Tupe, ia, e faatino mai fuafuaga moomia mo le taimi nei. Ia, o se faamatalaga puupuu lea lau Afioga i le Taitaifono. Faafetai. Faafetai, ae le i i ai le asiasiga faapea e saunoa i le tuuina atu mo fesili a le aiga faasalalau. E faailoa atu e taua tele le fesootai mai o le atunuu i taimi faigata nei. E ono le maua uma e le Komiti ia vaega o le atunuu o lo o moomia ai le fesoasoani. Ia, ae tatalo atu foi le tatou Komiti, ia, o a ni tulaga o lo o moomia ai le fesoasoani, aemaise ai tua atu, tua atu o le talafatai o Apia ma le tatou motu tele i Salafai. O nuu tua, ia, alofagia e vave faailoa mai ia tatou numera na o le 911, leoleo ma le Fuimu, o le ofisa lenei o Faalavelave Faafuasei, o le 997, ia, e faapena foi i auaunaga tau suavai eletise ma auaunaga i auala, auala laupapa, ia, o le 997, o le suavai o le 997 21267, o le EPC po o le eletise 997 655 00, ia, mo o le Pulega o Felauaiga o Laueleele o feagai ma eleele solo ma sologa eleele, ia, o le 997 26740. O lo o i ai foi a tatou Facebook pages e mafai ona logo mai ai e le atunuu ni mea o lo o silasila ae ai le paia o le atunuu o faaletonu, ia, ma vave ai ona fai atu se fesoasoani. O lo o i ai le Government of Samoa Facebook page, faapena foi ma le Disaster Management Office Facebook page e faigofie ai ona fesootai mai le atunuu. Mulimuli, ia, e toe tatalo atu lava, aemaise lava i le fesoasoani mai foi o lo o galulue le Matagaluega o Leoleo, ua amata foi ona vaaia le tele o tupulaga i tai taulaga. E uma ae foi mea nei, ia, ua faaletonu ai se isi mea i le laufale aoga ma le tulaga faapena le taupulea. E tatalo atu i matua la e vaavaai i ai, o lo o i ai ma isi, masalo pe faatoa tai 13 tausaga. O le tatalo a le Komiti, silasila lelei ae i si au fanau, ia, po o atoa, ia, ina i te i ua pisi ae taumafai se isi mea, ia, ae le o atoa tamaiti, ia, ona tupu ai lea o nisi faafitauli, o lea ua galulue leoleo ina ia kilia uma ese ia tagata o le tatou atunuu foi, pei a tupu mea faapea e le aofia o matagi i sa matou tala, ae pei e fiafia e alu e vaai i ai. E le o se taimi o ni matamataga, e le o se taimi e alu e suesue se tala i tai, ia, ne i te i ua sese, o la foi e taumafai nai faleoloa ia ma nai pisinisi e puipui le vai, ia, ae molu atu ai i totonu ma le mea le fetaui, ona faaletonu ai lea end up i le falepuipui. O lo o galulue leoleo, o le tatalo, ia, e lelei ona talimau i o tatou aiga, ia, ma fesoasoani ia tama ma tina e kilia ese le vai ma puipui le aiga, e nai lo o le soona fealuai i le aualatele e le o moomia. Ia, o le faafofoga mai lea i le atunuu, ia, o se taimi faavae atu sa matou tala lafo atu ia i le aiga faasalalau. Ae mafai lava ona faamanino mai po ua maua mai se tou lipoti lata mai pe toafia foi ni aiga ua faapea ona faaleagaina latou fale, e le gata i lea foi pe se sua maumau le ola i le talu mai lenei taeao. E le i maua ia se tulaga o se tagata ua aafia ia le soifua i le taimi lenei. O lo o faamaopoopo tatou lipoti. O le taimi nei o lea e lipoti mai ua oo atu i le 30 tagata ua faapena ona tuuina mai i totonu o tatou nofoaga. nofoaga ia ua tapenaina. Ia, o nisi foi e avatu i nofoaga ae faapea mai, e leai, toe ave la matou i isi o matou aiga. Ia, e faapena lava le, ia, ona tuu foi lea i le mea e comfortable ai latou pe e fia nonofo ai latou. Ae o le a faamautu tulaga na i se taimi o lea e taumafai atu tatou fesoasoani muamua lea e taumafai ina ia kilia o tatou auala, ia ma ave le fesoasoani i nai i aiga o lo o mafatia i le vai. Masalo e a tau faaiu ia se taimi o lenei aso po o se taimi taeao, ia ona tau maua lea o se ata o le aofai o ni aiga ua aafia. Ia, a o le taimi nei e le o i ai se lipoti i se tulaga o se soifua ua maumau i le i tafega nei. O le a se fautuaga le le NEOC i le i nai aiga ia i tua atu a i tua atu fai sina mamao mai i tatou evacuation sites ia. O le a le fautuaga mai latou ia mo le taimi nei? Ai, o le taua lea o le tatou polokalame faagaoioi lea e matimati ai i tatou fesaagaiga ma nuu i tua. E manatua foi la o nuu ia i tua e mamalu tele pulega a alii ma faipule ma matai o nuu. Ia o lo o atoatoa foi i ai le galuega a sui o nuu ma sui tamaitai. O le matou lava la galuega ia ma le fautuaga e tuu i ai, ia, ina ia tuua ia, aemaise lava i aiga foi ia e ono afaina i le vai pe lata tele i le sami. Ia, o lo o i ai ia, tatalo atu foi i vasega o faafeagaiga, o lo o i ai maota o maota o falelotu, falesa o tele o afioaga. Ia, aemaise foi o aua o nuu lava ia i tua, ia, e toeitiiti lava aiga uma tagata. Aemaise tatou nei e nonofo i tua i nuu, e tatou te iloa e toeitiiti lava aiga uma se nuu. Ia, ma o le agaga lena e fesoasoani mai ai le tatou Komiti, a o lo o taumafai atu lava le Komiti, ia, i ni aiga ua le mafai lava se fesoasoani i tua, ona taumafai atu lea le Komiti. Ia, ae o le agaga lena o la e galulue faatasi ai ma sui o nuu, sui tamaitai ma faafeagaiga ma vasega o faifeau, ia, e fesoasoani mai i tatou galuega, aemaise i falelotu ma o lo o lelei tapena, ia, ma o fale foi o faafeagaiga o nuu taitasi. Malo faafetai. O le taimi nei, ia, o le mea lava o lo o ave i le faamuamua a le tatou aufaigaluega, ia, o le laveai lea o tatou tagata o lo o aafia. Ia, o le toatele foi o le aufaigaluega lea ua tuumavae uma lava galuega, e pei la o le LTA i auala, EPC i le moli, o le SWA, po o le Pulega o le Suavai i le tulaga tau suavai. Ia, o lo o faatino uma la auaunaga lena i le taimi nei. Masalo o se vaega tele lava mea ia o auala ia ua tapunia, ia, lea e taumafai e aveese ia mo mea o le otaota, ia, ma ua aafia ai ma poloka ai a tatou drain, drainage i le taimi nei. Ia, e pei la o le tulaga lena o lo o ave faamuamua. Ia, o lo o amata foi ona faatino ni a tatou suesuega, ia, ae le mafai ona atoatoa, ia, ona se iloga lava ua taoto mai i se tulaga lelei ia le tau, ia, ona faatoa faatino laia o le tatou sailiiliga, po o le tatou post disaster assessment. E le mafai ona faatino i le taimi nei, ia, ae pei o se tau faaataata lena sa tuuina atu, e faitau miliona tala o le a faaaluina ai. How much? E le mafai ona iloa e se isi. Ne i te i ua avatu se tau nei, aafia tatou manuia o taeao faapea, ia, matua sese le fuainumera lea sa taunuu mai. Ia, a o le tulaga lava i le aotelega, lea ua tapenapena le tatou Malo, o a galuega moomia, ia, o le a saili foi e le tatou Malo ia vaegatupe talafeagai e faatino uma ai fuafuaga nei. Ia. Lau Afioga Fakamanatu Afioga Festival ATTV, o a uma ni vaega o le atunuu lea ua le mafai ona faasopolia i o ala faapulapulaga faapena lea faapea ona motusia pei ona e saunoa Lisa i le isi vaega lea o lo o mo le nofo silafia foi i le mamalu o le atunuu o lo o malaga ai. La u amata atu i nei Upolu. O auala e agai atu i Sinamoga lea sa poloka i le taeao, ia o lea ua maea ona fai ai galuega ma o lea ua mafai ona toe kilia, ua mafai ona sao ai tatou taavale. Auala i le auala laupapa i Moamoa, ia sa poloka foi i le taeao, ia o lea ua faailoa mai nei e le LTA o lea ua toe kilia mo le femalagaai o tatou taavale. Faapena foi le auala i Vaimoso Uta i le agai atu i nei Tuanaimato e alo i Gaimaloi i Vaimoso Uta ma le Magafa i Fugalei. Ia, o i ina o lena foi ua toe kilia atu ia le tatou auala lena. Ia, o o i le auala i Eva, ia, i le i le ford, ia po o le vaega lena e tafe mai ai le vai mai uta, o lena e mafai ona sao ai taavale. A o le fautuaga ia faaeteete taavale laiti, taavale maulalo, faaeteete taavale maulalo i le taimi lenei. Ia, e faapena foi le auala e alu atu, le alu atu i Vaipuna ma alu agai o i Motaa. Ia, lena ua tau maui le vai, ua ono mafai foi ona sao ai le tele o taavale lapopoa. Ia, ae faaeteete foi i taavale maulalo. O Laulii, le usoalii i auala laupapa i ina e fautuaina na o taavale lapopoa, taavale maualuluga e mafai ona faaaoga e le atunuu e sao ai ina. O Siumu, i le agai atu i le i luga i le Cross Island Road po o le agai atu i Tiavi, faasolo atu i ina, o lo o matua afaina i ina. Ae e fautuaina, afai o lo o taumafai atu i ina, o la e faapea mai e ono sao taavale, ia, ae mo le puipuiga o le atunuu, i onosai pea, e le aoga ona soona naunau mai, ae onosai pea, se i vaavaai aua o le tele o mea ia ua alu ai i luga le vai, e tatou te le iloa po ua pu lalo. Ia, po ua i ai se tae i se vaega e ono afaina ai se taavale, ia e lelei lava si tatou faatalitali se i maui lelei le vai, ia ona faatoa iloa lea o se mea ua sefe mo femalagaaiga a le atunuu. O Tiapapata, i le agai i luga, ua le mafai ona sao ai se taavale i le taimi lenei, ia e faapena foi la i le auala laupapa i Leone, e i ai ia mo mea o taetafe po o debris na e i ai i luga. Masalo o le taimi lenei a o tatou faagasolo amata atu galuega amata ona kilia ia mea o ogalaau ma ia e faaeteete ai foi le femalagaai o le atunuu i le auala lena, aemaise foi o i latou e savavali, savavali, vaai lelei, tatou te le iloa mea e sau mai vai i le mea maamaai. Ae a faapea te savali, ia e vaavaai lelei i luga o le auala, ia ma fai lelei new boots i latou ia e savavali. Le ala lena o fautua atu faamolemole, e le o moomia ni matamataga i le taimi lenei, e matua le moomia le mea lena i le taimi lenei e le Komiti, o lo o taumafai atu fesoasoani mo le atunuu. O vaega la na, o i i le auala lea e oso atu i Convent Street, faasolo mai tai i Mulinuu, ia e alu agai i le ANZ, faasolo atu i o, ia ma i Fugalei i le kaloko mai lea i le McDonald's Building, alu agai i uta i Fugalei i le mea o lo o i ai le Farmer Joe ma le maketi. E le o fautuaina le kolosi e o taavale laiti, e oo lava foi i taavale lapopoa, ia ae toetoe lava a le sao. Ia, o le agaga lena e mo le silafia i le atunuu. O Savaii, ia, o lena e mafai ona sao taavale i Asau, ia, o Sasina, o Salei'a, a o Sapapalii ma Lano, e le o fautuaina se taavale i le taimi lenei. E matua le fautuaina se taavale i Sapapalii ma Lano, ona o lo o ogaoga le tafeavai i nai vaega na. Ia, o le faafofoga mai lena atunuu e faasopolia atoa, ia ma o lo o galulue mai a tatou outpost a leoleo i tua i tatou ofisa o leoleo i tua, ia ma le fesoasoani mai foi, aemaise le atu Fagaloa, o faafofoga mai le atu Fagaloa, ia e lelei ona o lo o taumafai atu a tatou teams, ia ae a o a ni tulaga i ni ono sologa eleele e ono tupu mai, ia faamolemole po o ni laau e toulu le aualatele o le Malo, poumoli ma tulaga faapena, ia vave ona logo mai le tatou Komiti o lo o taumafai atu foi tatou galuega ina ia faasopolia atoa le o le atunuu. E i ai ni nai vaega o le atunuu e ono pe atu ai le power, ia ma e a silasila foi le atunuu i ni mea ua taukau mai ni uaea pe ono faaletonu poumoli, faamolemole vave ona logo mai. Aua le lotea uaea, le fanau, aua le lotea uaea, ia ae vave ona logo mai ia tatou tatou 911, ia po o le 997, ina ia vave ona faasopolia ma oo atu se ae fesoasoani a le tatou Komiti mo le atunuu. Ia, e i ai le manatu, e i ai se isi fesili mulimuli? Faamolemole lava le asiosio. Fesili atu lava i vaega i nai pisinisi o lo o aafia i totogi mai le taufatai o ia o i ai se fesoasoani mo i latou i totonu o le tatou Miscellaneous Expenditure. Faafetai. I le taimi nei lava ia le tulaga o le lologa o lo o i ai, ia, o le, e le o toe po malae ai tatou galuega tele lava lea o lo o faatinoina i le Via Street, taufusi agai atu i le uati. Ia o lena galuega e latalata e $4 miliona lona tau. O le fesoasoani lena sa faatino e le tatou Malo mo aso faapenei, ia ae paga lea, ia lea ua aafia tatou ae toeitiiti lava maea le galuega lea ua tulalata atu i le mea e maea ai le galuega. Ia o se vaega lena o le tatou fesoasoani i le tulaga lena. Ia, a maea ia le tulaga o lologa, ia masalo o le mea e ave i faamuamua, ia o le toe faaleleia lea o tulaga uma, le tatou infrastructure o lo o i le taulaga, ia faapea foi le agai atu i tua i nuu ma afioaga. Ia masalo a faaleleia tulaga lea, ia o le vaai mamao, long term, ia o le matua kelea lena faamama-avega. Ia, a lea e le i mao atu foi le tulaga o le tatou faamama-avega, supplementary budget, lea sa faatino ai le tatou stimulus package e lua, ia e tele foi se fesoasoani sa tuuina atu i le private sector, lea sa faapafala ai ia le se vaega o interest tului o latou nogatupe i faletupe uma e fa, commercial banks, ia o se tasi lena faamama-avega a le tatou Malo, ma sa faaauauina foi ia le faamama-avega i le eletise ma tulaga uma faapena, ia ona o tulaga Koviti. O lona uiga, ia o lea o lo o tulaga tutusa lava ia le fesoasoani, o lea e overlap ia ma nisi o fesoasoani sa faatino e le Koviti, ia e oo mai i le taimi nei, faitau miliona tala o lo o faatinoina ai. Ia, a o le isi vaega e ao foi ona faailoa, ia, o lo o faaauau foi ia tatou fesootaiga ma tatou paaga, ia, i ni fesoasoani e mafai foi ona fesoasoani mai i le tatou atunuu i lenei vaitau. A pau lava le tala fiafia, ia, i tua atu i le lologa lea, ia, o le tulaga lea o le Koviti, ia, ona e le o mafai lava foi ona aveese ia le faatauaina e le tatou Malo o le Koviti i le taimi nei. Ia, lea ua akaaka mai ua maua ia le vailaau, ia, o lea foi sa faailoa mai le talafou i le aso anapo i Niu Sila, ia, lea foi ua i le latou aofaga o le Pasefika latou te tuuina mai ia tui vailaau, ia, e faasopolia uma ai le Pasefika. O lona uiga, ia, o lea e maua lava le tele o nei fesoasoani o lo o agalelei pea le Atua i si o tatou atunuu. So can small businesses expect the same package they received prior during COVID after this? Leai, o le taimi nei e le o i ai se fuafuaga faapena o lo o i ai. E lua tatou stimulus package lea faatoa maea faalauiloaina e oo mai le taimi nei o lea e faaauau lava. O le vaiaso na tea nei lea tau faamaea ai le tatou faamama-avega mo i latou ua leai ni galuega lea faaigoaina o le unemployment benefit, o se vaega tupe tele foi sa o lo o faaaluina ai. Ia, o lona uiga, ia o lea lava e penefiti uma ai lava tatou e le gata i pisinisi, ia ae a tui foi latou pulou o i latou tagata taitoatasi po o household, ia o lo o manuia uma ai foi ia tatou i le tulaga lena. Ae le o i ai se fuafuaga, ia mo se isi a tatou stimulus package i le taimi nei, ia se i tau faamaea muamua vaega o lo o faagasolo i le taimi nei. Manatu ua maea a tatou fesili, ia, ae taua foi le laolao lenei e faafofoga mai o le paia o le atunuu. Ia, e toe taumafai atu le tatou Komiti. O lenei lava o lo o tatou afatia, e pei foi ona tatou sau ai i le talosaga atoa lenei i le taumafaiga o le faamai. Ia, a ua ese foi, o lea foi ua matalua le seuga, lea foi ua tatou oo i le taimi faigata lenei. Ia, ae o le agaga lena e matou te tatalo atu i le paia o le atunuu, ia toa pea, ia i ai pea le filemu o le Atua, ina ia mafai pea ona o tatou mafai ona tatou galulue ma aua ne i popole vale le atunuu, ia, i taimi faigata nei. A o le matou tatalo, ia, e taua foi le tapuaiga a o tatou aiga, ia, a o feagai le aufaigaluega a le tatou Malo, ia, sa faapea foi maua sina koma, ia, ae ia, o mea lava faapenei e faapena, ia, o lo o faamalosiau pea i le aufaigaluega a le Malo, ia, ina ia ma kamupani foi, ia, ua le na o, e le, ia, aemaise foi o le Kolisi Mumu ma le tele o tatou faalapotopotoga o lo o galulue faatasi. Afai lava o ituaiga tulaga lea o le a agai atu i ai, ia, le agai atu i aso fiafia, ia, ia tatalo ia maua pea le malosi o outou tama fanau, o alo ma fanau a Samoa, e mafai ai ona taumafai lenei galuega, ae e matou te faatuatua pea i le Atua, e faapena foi le atunuu, ina ia lagomalu nei tiga, ia, ina ia mafai, ia, ona tatou i ai pea i totonu o le filemu o lo tatou Atua, ia, o le a o tatou faatasi nei, ia, e pei lava o le igoa o Iesu ina ua maliu mai, o Ia o le Emanuelu, o faatasi le Atua ma tatou, o le uiga lena o le upu Emanuele, ia o sa matou tuualalo foi lena i le atunuu, o lo o faatasi pea lo tatou Atua ma le atunuu. Aisea? Le tele o afā fulifaoa, ia o lo o faapena ona malutia pea e le Atua aao alofa, ia ma faamamalu ona aao ma lona toto e sausauina ai le atunuu ma o tatou tagata. O le mea lea, Samoa e, ia, agalelei le Atua, ia, i la outou tapuaiga, ia, manatua foi nai o tatou uso i Fiti ma Toga o lo o gapatia ma afatia i le taimi lenei, ia, tatou manatua i latou, ia, ia tatou tatalo faapea foi nai o tatou aiga o mafatia i le vai i Samoa nei, ia, tatou tatalo ina ia maua e latou le filemu moni mai le Atua, ia, o tua atu o afa ma matagi, ia, o lo o i ai maninoa. Ma o le tatou tatalo lea i le Atua ina ia to ae malama, ia, ma o tatou vaavaaia i le mafanafana o le susulu o le la i se taeao muamua, ia, o le alofa matalasi lena o le Atua mo le atunuu. I le tapuaiga, matou faamalo atu, faafetai, manuia tele toega o lenei aso. Soifua ma ia manuia le atunuu.